Primeiru-Ministru kontinua enkoraja setór privadu nasionál servisu hamutuk ho Austrália, hodi kontribui ba dezenvolvimentu país. Iha ámbitu Konferénsia Ekonomia no Negósiu entre Timor-Leste e Austrália, tinan 2025, iha kinta semana ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão enkoraja nafatin setór privadu nasionál no husu Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, kontinua servisu hamutuk ho Austrália, hodi bele apoia governu kontribui ba dezenvolvimentu país. Tanba tuir xefe governu, papél setór privadu importante tebes iha dezenvolvimentu país no bele kria empregu iha rai-laran, hahú husi investe iha negósiu ki'ik. População 1 milhão ponto 3, mas mais de metade jovens, empregu la iha. I ita labele hanoin de'it, ita atu haruka ba li'ur. Agora iha Austrália iha 6000. Balun iha Koreia, balun ba Irlanda, balun iha Japaun. Mas se ita sai tiha nasaun ida, hodi fó de'it pasaporte ba ita-nia joven sira ba servisu iha li'ur, nasaun ne'e dezenvolve oinsá? Ne'e maka ohin husu ba Câmara de Comércio e Indústria, señór Jorge Serrano, atu ko'alia ho malu para setór privadu Timor nian ne'e, atu bele ko'alia ho setór privadu husi Austrália nian. Hodi ita haree dehan katak tinan mai ne'e atu halo saida. Iha okaziaun ne'e mós Ministra Dezenvolvimentu Internasionál, Ministra Pekenus Negósius no Ministra ba Asuntus Multikulturais afirma sei apoia nafatin Timor-Leste hodi halo dezenvolvimentu. Australia has been committed to building infrastructure for connectivity, building capability through our labour mobility program, and responding to the needs of the Timorese people and their aspirations for their country. Nune'e mós Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste konsidera konferénsia ne'e nu'udar oportunidade di'ak ba Timor-Leste hodi promove valores kulturais no potensialidade sira ne'ebé mak iha. Tinan kotuk ita komesa primeira konferénsia, loke ligasaun, i tinan ne'e fó kontinuasaun, depois ita halo avaliasaun. Husi konferénsia ne'e, ninia vantajen saida de'it? Atrai investimentu duni ne'e ka lae, iha kontaktus duni entre emprezáriu sira ka lae, saida mak halo iha ne'e, i sasán sira de'it presiza avalia. I ha'u konkorda tebes, ita halo konferénsia sira-ne'e halo rai-laran. Pelumenus ema barak mai ita-nia rai, koñese ita-nia rai, koñese ita-nia kultura, koñese ita-nia povu, koñese ita-nia realidade, nune'e mós vantajen di'ak ida. Agora negósiu, ita tenke ko'alia entre ema ho ema. Ema mós tenke mai haree oportunidade sira. Tanba ema ne'ebé halo negósiu, nia hatene liu atu haree oportunidade sira. Ne'ebé ha'u hanoin katak konferénsia sira-ne'e presiza tebes. Ne'e ita loke Timor. Labele ita de'it mak sai ba liur, mas ita mós tenke halo. Presiza halo eventu sira-ne'e atu dada ema mós mai ita-nia rai hodi bele koñese ita-nia realidade Timor. Konferénsia ne'e hala'o durante loron rua, hahú husi loron 7 to'o loron 8 fulan ne'e, ne'ebé mak partisipa husi emprezáriu sira husi Austrália, no emprezáriu nasionál, no mós entidades sira seluk tan. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.